Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mga uripna Allah subhanahu wa ta'ala, ayap mana kebegantan sa bendingan sa geng kaya makampata oras di na makampata biju di tanudi pamang baalan may pantag ko di tanudi kang bendingan sa mga padandauan o agama Islam na giyang ko to mawdu at tigiyan ay kayo patahya hayatan tayyibah andaman at tigiyan ni kapaka pagintong ka sa mapiya akapagpaginitaw di na kayfa tanalu raha والسعادة وتقضي حاجتك وتتخلص من الضيق والهم والخوف والضرر والضر ومكر الناس. Mana niyan na anda man itigian ni kaparuli ang kasi ko kapaka tetak na kapaka didke uri na KBP ginawa nagu kaku angka sagyang ko tua kanggelubuga nga sa mapasad ka sumakikinanglan ka nagu ande manay kapakalidas kasi ko margen nagu mga abidakal nagu kalak nagu kabinasaan nagu yang ko to kabinasaan ng mga tao mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Giyan ka na mawdu na katawan tanong mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala alangun tanu rin makasisinganin sa andaman niya kaparulitan ko mapia kapupugin tao malagid si pobre agu si kawasa udina dato si dato antaka di dato na ayad na masisinganin yan nagyang kotowa kaparulitan sa gyang kotowa mapia kapupugin tao ugid na miya kang bida-bida agyang kotowa antangan no mga tao mga orip Allah subhanahu wa ta'ala at na mga tawa miya na benar susukat hindi man ay kakawasan yan kaya katawin yan naroon yan kaparuliag ang utawa mapia akapupiging tao at man ang mga tawa ay piya na benararan kadato sabab sa aya katawin naroon na oron nilan kaparuliag ang utawa mapia akapupiging tao mga orip Allah at man ang mga tawa sinya mapia kukit sa kawaraw mga orip Allah kaya katawin yan naroon yan kaparuliag ang utawa mapia kapupagin tao maurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ugid maurip na Allah subhanahu wa ta'ala na yung kaya kapupagin tao mapia maurip na Allah subhanahu wa ta'ala na pimanaan o mga pwede kumangula maurip na Allah sa urina sa mga pada mga tao sa aya ko nakapagintaw mapia na susabaado na Peter yan maurip Allah subhanahu wa ta'ala na aya ko na mapia kapagpaginitaw nagyang ko tuwa ujudur raha gyang ko tuwa kaad nagyang ko tuwa kalilintada mo karna maurip Allah subhanahu wa ta'ala si kulang man taman na siya so mga sabaid na Peter yan aya mapia kapagintaw nagyang ko tuwa kaparuliang kakuriski halal at tayyib amasuti maurip Allah. So masupad nagyang kutuwa Peter yan ay mapia kapupugin to nagyang kutuwa tigina al-qana'a mabali ka amakutin to hindi na satisfied tigiran maurip Allah subhanahu wa ta'ala at mana Peter iran sabid na ayaw ko na mapia kapupugin to nagyang kutuwa as-sa'ada kapipia ginawa maurip Allah subhanahu wa ta'ala so masupad na bimaanan yan at tigina mapia kapupugin to na yung uto kaparuli ang kasi ko pasurgaan so masuk sabuid na pitiriran na yakop man na mapia kapupagin ito mga orip na Allah nakaparuli ang kako riskiya halal asuti nagumarrak sa sarta asimbas iko Allah subhanahu wa ta'ala sa geng kaya dunia mga orip na Allah so masuk sabuid mga orip na Allah na kaya pamanin yang kumapia kapupagin ito naging natigyan sa ukang galibaga nga kung mga suguan kapangunutan mga urip na Allah si kwa gamis lang wan syarah biha ugyang kutuwa kaluag ginawang ka sa gyang kutuwa di nga ruli kang galibaga mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala miya ka tiru Ibn Kathir
tigina tigina titu na aya mapia ka paginitaw na tashtamilu hada kullah na mararang ko biyan nagyan kana na yang aloy tanong mangurip mallah wa huwa al-aqrab nagin na tigini maranias ikubnar wallahu alam so tigin sa Allah subhanahu wa ta'ala ilbiruna matao mangurip mallahu subhanahu wa ta'ala yan kaya kapagin sa dunia na adna titu mapia kapagin siya mangurip mallah subhanahu wa ta'ala taman sa amin ni propaan usabid amya nga unang tanong mangurip Allah sa amya teriran at tigiran na law alima al-muluku wa abna'ul muluk ma nahnu fihi lajaladuna alayhi bisuyuf mana niyan o pamatigiran o katawi o mga dato nagusto mga wata o mga dato so kapapadalman ra kami kami pia ginawa kalilintad na lajaladuna bisuyuf na sabnara ipranagiran kami udi na ipranagiran kami ibunuiran kami atigyan at taman sa diran maku agi ang kutuwa mahisi mapapadalam kami bisuyuf sang gulo na natigyan sa mga kampedan mga urip mallahu subhanahu wa ta'ala maana pagagaw naging uto mga datu udi naging uto mga wata datu mga urip Allah subhanahu wa ta'ala ugay nakadira na to kagawa kay gitu so mapia ka pagintaw mga urip mallah miyatirupan mga urip Allah subhanahu wa ta'ala o Ibn Taymiyyah atigina inna fi hadhihi ad-dunya jannah man lam yadkhulha lam yadkhul jannat al-akhirah mata na tigu Ibn Taymiyyah pag yan kaya tigina dunya na adna ka surga anon asad na tigi sa diyon makasud na di na tigi makasud ko surga sa akhirah mga urip Allah subhanahu wa ta'ala ay mano to mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala ito so mapia kapugintaw sa giyang kaya dunia maurip mallahu subhanahu wa ta'ala titu ko mapia kini propaan niranon maurip mallahu subhanahu wa ta'ala kaya kapugintaw sa bendingan nagyang ko to mga ukit uli na mga sabab na kasabapan saan di man kaparuliatan ko mapia kapugintaw maurip mallahu subhanahu wa ta'ala kantawan tanong maurip mallahu subhanahu wa ta'ala ada alawan yan na rizki udin na pangalimuan ng Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutuwa kaparulian ka si kumapia ka papaginitaw mangurip ng Allah subhanahu wa ta'ala sa dunia ay malana sa alungan na muri mangurip ng Allah sa paganiron mangurip ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ukita kasabapan sa kaparulian ka si kumapia ka papaginitaw sa gaya dunia na al-iktharu min al-a'mal as-salihah so atigin so kaparandag lang o mga pipiya amal as-salih o di na kanggalabag ka sa madakla amal ang mga pipiya mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala ganyan ipagania kasabapan nun sa kakaparulian nga saging kutuwa mapiya kapagintaw pitero Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran at na man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون أي mana niyan tigwa Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran saad na tigyan isang galubag sa salih mapia malagi da tigyan umama anta kabai wa huwa mu'min as kanyan na mu'min kanyan mga paratian sa Allah falanuhyiyannahu hayatan tayyibah nasab na tigwa Allah pakapagintaw na miskanyan sa mapia kapapagintaw wala najziyannahum nagumbala sa namin sirampan sa ajrahum yung bala sa mikiran so balasiran bi ahsani ma kanu ya'malun may sabab sa giyang kutuwa mga pipia diran di galubakan maurip mallahu subhanahu wa ta'ala sabot na rin maurip mallah nagyang kutuwa kang galubag sa mga pipia salih mga pipiya, mga urip Allah, mga amal salih nagudiyo ni kapakandak lah nagiti pad sa mala akasabapan sa akaparuliang ka akaparuliatan si kumapia akapapagintaw sa giyang kaya dunia ay mala na sa alungan na mauri mga urip Allah subhanahu wa ta'ala
So mapi aka pupugin ito mong orit mallah nakapaaranan wallah pada tuanan wallahu subhanahu wa ta'ala ay pembeginian si kutawa kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala nagu pagkaharam niya nan pagkaharam naman niya nan udin na dinya na nimagay si kutawa kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala ay maana ngagian kutawa mapi aka pupugin ito nakapaaranan wallahu subhanahu wa ta'ala ay pembeginian si ku tawa kesuatun su Allah subhanahu wa ta'ala uli nakabaya Allah subhanahu wa ta'ala ki baganian mawrid ma Allah subhanahu wa ta'ala na inali Allah subhanahu wa ta'ala yang kutua malaki sababan sa kim baganian tanron yang utama pia kapagintaw na yang kutua kang galubuk sa mga pipi mawrid ma Allah yang utama terian man amila salihan sa natigian sang galubuk sa mapia man lagi dudatu anta kabai may kuskanian na mapaparatian mu'min nasa benar ati Allah subhanahu wa ta'ala apakah pegintaw na miskanian sama pia kapupugin taw ang urip Allah sana ka orompan nang belasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa balas belasan wallahu ta'ala so balas umma pia agal bukian maurip Allah subhanahu wa ta'ala